اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 22-нчи гьадис. Риязу Салигьинден, ай, Сади праведник деп айтылагъан Пайхаммарны гьадислеринден. وعن أبي نجيد عمران بن حصين الخزاعي رضي الله عنهما. Бу гьадисни бизге ким гелтирип хабарлай? Нужайдны атасындан. Кимдир? Имран бин Гьусайн деген гиши. Оьзюгер Аллагьны разилиги болсун ва оьзюню атасына да. أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир къатын гиши Жугьайнат деген ерден гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. وهي حبلى من الزنا. Оьзю о къатын гиши де айлы болгъан, саякъ айланып, зина этип, эрге бармагъан кюйде. فقالت, о къатын гиши айтды дей: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أصبت حدا فأقمه علي. Мен гьадгъа тийишли болдум. Гьад, ай, тазир урмагъа. Къатын гиши къыдырса урагъан чыбыкъгъа тийишли болдум. Шону магъа эт деген. Ур деген шону. Болдур. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатын гиши чи. Айтгъан сёзге гёре, гьа, алыгъыз, ташлап этигиз деп къоймагъан. Чакъыра шону, гьали любой затда бир башлап мекенли болма тарыкъ. Шону ювугъун чакъыра, валисин. فقال: أحسن إليها деген. Сен шугъар яхшылыкъ эт деген. Зина этген къатын гишиге динибиз нечик рагьмулу, гьали игилик иш нечик гёрсете. Зина этген къатын гишиге даже ачувланмагъан. Сен шугъар яхшы бол деп къардашына буюра. فإذا وضعت, шу яш тапгъан заманда, فأتني, магъа шу къатын гишини де алып гелерсен къайтарып деген. ففعل. Баягъы ону валиси алып этген шу айтгъан затны, алып баргъан, сакълагъан яш тапгъынчагъа. فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу къатын гишиге буюрду дей. فشدت عليها ثيابها, шону опуракъларын арив кюйде, санларын ачылып алмайгъан кюйде бегитди деп айта. ثم أمر بها, сонг буюрду шу къатын гишини ташлап этмеге. Бу Аллагьны закону, онда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уже ихтияры ёкъ гечип къоймагъа. Гечме сюйсе де, айлы кюйде яшны гюнагьы ёкъ чу, анасы къыдыргъан булан. Яшны оьлтюрмеге ярамай. Гьар затны уточнить этме тарыкъсан. Гьа, зина этди деп уруп оьлтюргенче айлы болгъан, болмагъан. ثم صلى عليها дей. Сонг ташлап этип битген сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз да къылгъан. Пайхаммар оьлген адам барып сагъа намаз къылмакъ уллу зат. Пайхаммар сагъа намаз къылмакъ, ай, намаз дегенде оьлген адамгъа къылмай, Аллагьгъа къылына. Шондан гечсин деп. فقال له عمر. О заман Умар асгьаба айтгъан, رضي الله عنه, Пайхаммаргъа: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت. Гьей Аллагьны элчиси, сен бу къатын гишиге намаз къыламысан? Бу чу саякъ айлангъан къатын деген. Умар асгьаба тамаша болгъан. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: لقد تابت توبة деген. Валлагьи, لقد дегени гертиден де тавба этди деген шу. Алай тавба. لو قسمت بين سبعين من أهل المدينة لوسعتهم дей. Эгер шу этген тавбаны пайласа 70 адамгъа Мадинаны агьлуларындан, шу 70 адамгъа чакъы да тавбасы етишер эди шуну. Гьали о герти тавба этмеген буса, о къатын гиши гелип айта эдими Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа? Опять-таки, мунда проблемасы не зат эди бу къатын гишини? Бу зина этген заманда тавба этип къойса бола эди. Бирев де гёрмеген сонг, билмеген сонг. Бу илмусу ёкълугъундан, билмейгенлигинден барып, оьзю оьзюню гюнагьына мюкюр болуп къалгъан. А мюкюр болса, шариат уже судну этме тарыкъ. Гёремисиз, илму ёкълукъ адамны гьалаклыкъгъа сала. وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله تعالى. Пайхаммар алайгьиссалам Умаргъа айтгъан: сен шу къатын гишиден, шу этген затдан артыкъ затны табып боламысан Аллагь учун деген. Дагъы зат этип боламы? Жанын берди деген, къызгъанмады шу этген гюнагьына пашман болмакълыгъындан, этген бусам деп яшырып къоймагъан. Шончагъа да этген заты уллу зат. Муна бир затны англама тарыкъ. Умар асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Сен огъар намаз къыламысан?» — деп айтмакълыгъы, о Пайхаммар этеген затгъа къаршы чыкъмакълыкъ болмагъан ва эдепсизлик де болмагъан. Умар асгьаба, ай, баянлыкъ сюйген. шулай къыйынамы? Олар билме тарыкъ чы, гележекде умматгъа етишдирмек учун. О билме сюйген дей, къаршы чыгъып этмеген дей. Бир. Гёрдюнгмю? Мунда бирев къаршы чыкъгъан буса, къоймажакъ эди къылмагъа, о башгъа зат. А 70 адамгъа, Мадина агьлулагъа тавбасы етишер эди деген заманда, 70 гюнагьлыларына, гюнагьлы тайпасы бар чы, аны гюнагьлар этип тура, шолагъа етишер эди деген маъна. Гюнагьларын шоланы гётермеге, шолагъа да таманлыкъ этер эди деген. Бу гьадис не пайда бере? Дагъы да пайдаларындан. من خلق المؤمن. Муъмин адамны, гьар муъмин адамны, янгыз шо къатынгиши тюгюл, асил къылыкъларындан التألم والندم, ичи ачытмакъ ва пашман болмакъ, оьзюнден бир гюнагь болуп къалса. Яни этейим дагъы, Аллагь язгъан магъа, Аллагь буюргъан деп къоя. Этип бир гюнагьны. О къатынгиши олай этмеген, муна ичи къыйналып гелген, я Расулаллагь деп. Шолай гьар муъмин адам болма тарыкъ. Ва оьзю оьзюню тазаламакъны къастын этме тарыкъ гюнагьлардан. Гьатта оьзю оьлмеге тюше буса да, шо ерде оьлюп къалма бола буса да, гюнагьлардан тазаламакъны гьайын этме тарыкъ. Аллагь оьзюгер рази болагъан кюйде. Шо оьле буса да, таза болуп оьлсюн. العقوبة الدنيوية. Шу дюньяда этилеген любой наказание бар чы, ичген саялы чыбыкъ урду яда къыдыргъан саялы. Шо этген гюнагьындан тазалай къачан? Къачан тазалай дей? Шо пашманлыкъ болса, тавба этсе. Гьали бир адам къыдырды, дёрт шагьат да болду, тутуп ону биз оьлтюребиз. Шо гечилеми шону гюнагьларындан? О тавба этмеген чи о. Просто тутулуп къалгъан. О, может, олай 100 керен этгендир. Бир гезик тутулуп къалды. О гечилмей. Тазир урула огъар, как закон. Но тавба этме тарыкъ о адам гечилсин учун. Бу къатынгиши йимик. Бирде англашылды, айлы къатынгъа наказаниелени шариатский этмеге ярамайгъаны, яш салынмай туруп, яш тапмай туруп, эрге барып болмайгъанда йимик, къатынгиши шолай гьакълар да этилмей. Эгер къатынгишиге чыбыкъ урула буса, гьали мунда билмейген адам бар, гьали мен сизге бир ситуацияны айтарман. Чыбыкъ урула буса, гьали ой таш тёбе этгени англашылды, яш тапма тарыкъ деп. Чыбыкъ ура буса къатынгишиге, бойдан бузулгъан вакътисинде чыбыкъ урма ярамай. Гьа, шуну ким буса да билмей къалып бола. Бойдан бузулгъан вакътисинде тазаланмай туруп ярамай. Яш тапгъандокъ да сразу оьлтюрме де ярамай. Яш тапгъан буса, шу гелеген 40 гюнмю бар чы, 60 гюнмю, 40 гюнмю, шолар да токътамай туруп. وإن كان الرجم, эгер таш тёбе эте бусанг, шо яшны тапгъандокъ да къутул ярамай таш тёбе этмеге, шо яш сютден айрылгъынчагъа деген. Сютден айрылып, аш ашап болагъан болгъунчагъа, яда башгъа адамны сютю бола буса, уже анасыз бола буса, шо вакъти болгъунчагъа шо законну да этмеге ярамай. Шу гьадисни шунда битдиребиз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.